mani kodwa lugama kwamakazi wena bukhulu bakho kungenambalisi ungangengcwelwezi esibhakabhakeni nangenhlabathi elinxoleni lolwandle ndiyakhahlela kuwe ngokangazilini uthi mandithi vulindlela ukuba ndikhumbula le endulo phambili phaya kwamandulo entlandlolo ufambile usandiwa ngendlela endala ulawula umthetho kamthetho ulawulwa ilizwe lingethukwala umntu wasetyhini akanawulawula umkhosi ulawula iinkosi neenkosana zasemhlanje kodwa kwavela wena ndundikazilini yatsho yazibisa buqe enkundleni yathi ingqondo negazi zingetwaza zihleli ekufanelekileyo yokukhokhela isizwe samamondolisi kungade kubekho bantu abakholwayo inyaniso yona imi ngonaphakade xa kunamhlanje kwenu amakhosikazi avulelekile ekuphatheni nasekukhokheleni kuba avulele nguwe nkosazana atsho alawula izizwe nezizwana undikhumbuza umariya wamngcwele owathi eyintombi yena yedwa kwaba wasizalela umsindisi nomqonilanisi wase wakhokhela iphakade likhoyo batsho bonke abakholwayo kuye bazuza ubomi kungoko ndithetha ngelizwi lenhlokolo igama lamakhosikazi malibongwe